Okay. Di man naman iti oras iti kunata yung programa iti Danew ken Sonata kagayam ket ita nga oras pantayo met umuna mandingken dagiti kansyon na umuna nga Igor Cordillera Song Sakbay nga lugi tayo iti panang mangibasa kadagiti Danew ken Sonata. Siya pa lang ti makadkadwa itata awan sa bali ani manong yu Rafi Gagayam. Tutok 104.7 FM Radyo Sagada. Ay salidumay. Anak ko, tanay upay manamnamay, makilagbo, umadawi ka, pangaasim, talo umigas di, mansingsingpot ka, ilaang tadi kan makibarka-barkada, kansat barkada, siya nang dadaol si, iyan mo ay makilagbo isdi, wari ilagbuang, sikat ibarbarkada, di pa yun sayang, pangaasim, talo umigas di, no may iliw ka ba, turun mo, takas day, tikas kanti umadayon, no damo, talaga ay nariga ng para sa Apo Diyos ay pangkamangam. Giniiling mo, ikamang mo, kung Apo Diyos, tapno itikas ka, di ka unay maladingitan. Kaya salamat sa ina siya pamagmagapon sa kan. Adi ka kayo matantanganan mo umayak pa sige. Adi ko ilang tabaybayan. Sumahan na tayo mga matbarang latangan na kayo. Kaya adik mo may mo ay kwa. Adik mo pinati sa may bagayo kung mga ita ipalpaspad ko mga pala ay mag-eskwila. Isa nga, kaya di ay inaad. Hingga di magbatak tayo, pakamatay na nakasilugan. Salamat si Ben magmagampong saan. Adik malinglingan pulos na di ay ina. Sige nga ro day anak ko, at nay, alam mo na gamit mo anay da, God bless. Happy trip na klaong kan sika sa personata. Si Apo Diyos na mong tarabay isang na pangyayam, yung mga nisibisi kan sika si pigad, yung aksidenti. Ayun, tuhan sige ay ina garo. Pagmagbatak. Salamat Cindy. Magmagampong saan. Okay. Anak makiyos kila ilang poday nan ninanuya et no dagos endamen karga kagkagedwanan sweldo wenda Luwes cimpon di panagbutos adida makadupla pulos makapansit makakwarta adidaget kendi menperma O ina imput ilam nan siyala pumiyayamam yanan halitaway nanoyam manidagat kanaway ipabasam. O anak ko impu dedengem nanay yakanaan intupay di kakanta ko data ko pay day kudo-kudo tat awami duwa-duwa na nan sana ay kanamina nga may ipalubos yung
No siya say ka naman ako, nam nan rigat ako. Tano umay kas nanos kilaan, ano samnan anduan tuy daan. Namak manrigat ako namang ganas di nakaungonga. Isungano malpas nanos kila, mananak na kakay sumaa. Okay, so iso na tayo mo nga kansyon para kadagiti dengdeng kagita tangal dawa syaklatan ni manuyo arafi nga makadkadwayo iti Daniel ken Sonata. Itatada iti ibasa tayo gagayam nga nagapu iti maysa kabsat tayo mismo wenno kakabsat tayo at taga-sagada. Dahiti kat insurat iti maysa nga ina iti munisipyo, maysa nga ina iti pamilya, maysa nga mangitadaulo iti ili tayo ken iti katinulong na kat dagiti makuna tayo nga dagiti taga ato country. Dahiti kat awan sa bali ani Madam April May Pagadyan, may sa iso na businesswoman, may sa iso na nga makuna diyan pagaktatay nga makuna nga maysa nga ina iti ili iti munisipyo iti Sagada. Kan tagiti katinulong na nga nang iyaramid ditoy kuna tayong kansyon ngam kuna na ipoem tayo ipoem mo latan. So daytoy iti inbag iti in patulod na ni Madam April May Pagadyan. Madaydayaw kayo ay inami kunana ditoy. Iti kaugalyan ngamin datayong Cordilleran sa particular Igorots kunada when indigenous people ket maysa napateg iti maysa nga ina uray noan niya iti mapaspasamak kasasaad wenno anya man dayta ina lata iti maysa nga makuna nga marespeto ta iso namet iti nang talaga number one nga nang ayuwan wenno nangasikaso kada tayo nga anak da. So nga tarugyak iti
impatulod ni Madam April Pagadyan kat kastoy iti linaon daytoy nga apanda insurat wenno apan na insurat kagayem. Madaydayaw kayo ay inami. Tinagtagibiyo da kami, da kayo pa'y kayman nan sukod mi, enggana ay nasiken kami, wenno nasgi kami. Siyam ay buwan, misnan agasyo, nga may pulos inyo reklamo. Ay kayot nan wadas nan numnumyo, ayaw nan anak ko. Isdinan mi payas kaungunga, dadamay, madadanagan ka. Ay numabalin at mid man ag-aga. Yang maiwod en misoksok ba. Idi ilugi mi ay manuskila, amin ay kayat mi, inyo idya. Tay kayot nan wada ay inyo likna at gawis nan pagsakbayan ta. Ado ay bagbaga inyo kinkinwani, maminsan at kaliligot. Wenno maminsan at kaliligot mi. Sukod sa kami pa'y manbabawi, ay agay nang ipatpati. Pakawan na nanumo ay dawatin mi, kanda kayo ay inami. Tay kanayon ninibiyad mi, wenno tay kanayon ay ninibiyad mi, ikakkan mi ay kumalkali. Kaya't may abos ay ipakaam mo, dadama layad mi kanda kayo. Maiwad makaisos kaipugaw yo. Iina, madaydayaw kayo. Nanat dawaten mi kan Diyos idtungdo, anduan nan anos yo, nan sakit dapay kanan en ado, takayat matago-tago kayo. Dayta, iti maysa nga insurat ni Madam April Pagadyan iti mismo ato country wenno Patay Sagada Mountain Province. Adapay dagiti tatduma nga naiya surat na gagayam ken kakabsat. Ngam daytoy insurat na iti pagsasao nga kanaay wenno igurot nga kunatayo. Anyway, dinggan tayo pa'y iti sa akansyon, sakbay nga ituloy tayo dagiti dat dumapay ana isulat ni Madam April Pagadyan. Hanggat ay masapa, ay bumangon sina. Isagtunanan ka lang ba, nan pantuod sa kadana. Dabay sakten ay
Okay, di jemat nga kansyon kat may sa kansyon no nga nga in record iti may sa local singers tayo iti tubag nga kunada. Ket tuloy na lata di jay no kas ano iti panagayuan iti ina kadagiti anak da. Mhm. Awen no kas ano met nga sumungbat kuma dagiti anak ka nga kadagiti innada nga panunuton da kumagagayam nga haan nga haan nga kalalaka iti nagbalin iti ina iti manipod insikog da ka enggana inyanak da ka enggana nga din makkel ka. Mhm. Anyway, dapay iti maysa nga kaya tayo mat nga ibasa nga iti nagapwa namot lang daytoy a poem ay kat ni Madam April Pagadyan Lata na. Iti title na daytoy a poem ket kunana ditoy nan importante nan pamati et tetewa. Okay? So kastoy iti nilaon iti insurat na nga maikaduwa nga apan tayo ibingay kada kayo tatagagayam ken kakabsat. Ken Apo Diyos maidgalad na no inmo na wenno naudi ka ay wen namati ya sinmurot ken siya. Nan importante nan pamati tetewa. Adoda nan mangwani en maitserbin diin mo na ay namati. Ngamno namnam naman yabigbigan ado nan wada ay kagawis na tay ang takodadlo linik na nan heaven is nan batawa. Babaen isan ado ay grasya ya miraglo ay hindi inidyan nan ama. When inidyan ama is nan amin ay mamati kun siya. Ado nan malilaw ay litagwa. Is nan ado ay natken ay kasaba ngamno kay man ilutod wenno ilutod nan amin kun siya wenno ilutod nan amin kun siya dapay inengneng nan kalina et kasiyana. Dayta iti maikadwa nga surat wenno poem ngay naramid ni Madam April Pagadyan. Okay, so apan tayo met denggan daytoy a kansyon sakbay nga aglos iti Daniel ken sonata gagayam ken kakabsat. Daytoy ti kansyon para kada kayo amin nga awan labas. Diyos nilayan ken ling ay min kabain kabinangay min serbidas na lanay sin panggap mo ay amay kami ay ipugaw san likudan ni alilaw Unten mun kinadayaw ken saguday nakaskas daw Uray man nagpasul kami inbagang panagbabawing yang min maal lilaw ngemented mo din sila Parang di kami masama daan ni waya-waya Ay mintungkal sin iliin ka rin ganda kami Yan mangted kay papanan din layad ni kabunya Ay inyain palak amtam nuragsak yagtak umana Gusti layad ken ling
So da kita palang ti maibingay tayo a party iti programa tayo itatanga special program iti Danio ken Sonata. Iti sumarano manen nga Domingo, kitaan tayo mat no anyamot dagiti maibingay tayo iti programa tayo iti Radyo Sagada 104.7 FM iti Danio ken Sonata. Naimbag manengal daw kada kayo amin nga awan labas siyak ni Manong Yoarafi ang nakadkadwayo dito'y a programa iti Danio ken Sonata.